Mafhum tteɣyir, acu lmeɛna-is tteɣyir? Tteɣyir-agi neqsed ay atmaten, الانتقال من وضعية موجودة إلى وضعية منشودة. Yeɛni, ad ibeddel yiwen umdan iman-is seg yiwet lḥal illan diri-tt ɣer lḥal yelhan. Ad d-fkeɣ lmital. Ma yella yiwen, semḥet-iyi, yebɛed f Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Yebɛed f Ṛebbi aṭas. Yiwen am wagi, ilaq ad ibeddel, ilaq ad ibeddel. Ayɣer? Xaṭer atan yehlek aṭṭan d ameqqran. Yebɛed f Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ayɣer d-fkiɣ lmital-agi d amezwaru? Xaṭer aṭas n yemdanen yebɣa akk ad ibeddel timsal tiyaḍ n ddunit-is. Tillaẓ yebɣa ad yeṛwu, ur yesɛi ara axxam yebɣa ad yesɛu axxam, yehlek yebɣa ad yeḥlu. Tigi akk nessen-asent. Nebɣa ad tent-nbeddel. Mi llant temsal tiyaḍ, yumeṛ-aɣ-id Ṛebbi subḥanahu akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad tent-nbeddel, nferreṭ deg-sent. C'est pour ça fkiɣ-d lmital-agi d amezwaru, ma yella amdan yebɛed f Ṛebbi subḥanahu, lḥala-agi-ines diri-tt. Ilaq ad ibeddel. Ilaq ad ibeddel, Lqur'an as-iqqar beddel, ssunna as-teqqar beddel, lmumin as-qqaren beddel, ad ibeddel ɣer lweḍɛiyya yelhan, ḥala mencuda, ḥala ḥasana, ad yuɣal itbeɛ abrid n ṭṭaɛa, ad iqerreb ar Sidi Ṛebbi, ila axirih. Ilaq yiwen ad ibeddel di lḥala-ines illan diri-tt, ama d ayen yeɛnan abrid n laxert, ama d ayen yeɛnan lumuṛ n ddunit, si lweḍɛiyya illan diri-tt ɣer lweḍɛiyya yellan telha. Wagi d taɛrif at-teɣyir.